И кьиса ахъайна, Иса Ярусалимдиз рекье гьатна. Зейтун пелен патав гвай Бетфагдивни Бетандив агакьайла, ада тилмизрикай кьвед ракъурна лагьана: Куь вилик квай хуьруьз алад. Аниз финни кумаз квел кутӀуннавай хам шаркӀунт гьалтда. Адал садрани инсан акьахайди туш. Ам ахъайна иниз гъваш. Квевай ам вучиз ахъайзава лагьана хабар кьадай кас хьайитӀа, куьне адаз икӀ лагь: Ам Агъадиз герек я. Ракъурайбур фена ва абуруз ада лагьай чкадал шаркӀунт жагъана. Абуру шаркӀунт ахъайдайла, адан иесири абуруз лагьана: Куьне ламрак вучиз кязава? Абуруни жаваб гана: Ам Агъадиз герек я. ШаркӀунт абуру Исадин патав гъана. ШаркӀунтдал чпин пекер-парталар вегьена, адал абуру Иса акьадарна. Иса ламрал алаз фидайла, инсанри адан вилик рехъ тирвал чпин пекер вегьиз хьана. Ам Зейтун пелен кӀаниз мукьва хьайила, адан гзаф кьадар тирмизри, чпиз икьван аламатар къалурай Аллагьдал шад яз, гьарай ацалтна шукурар ийиз хьана. Абуру гьарай кваз лугьуз хьана: Реббидин тӀварцӀелай къвезвай Пачагьдиз шукур хьурай! Цавара ислягьвал хьурай! Аллагьди цавара ацӀай кьван шукур хьурай! Халкьдин арада авай са бязи фарисейри Исадиз лагьана: Муаллим, жуван тилмизар секинра. За квез лугьузва: абур кисайтӀа, къванерай гьараяр акъатда, — жаваб гана ада.